Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kepada hadirin wal hadirah yang saya hormati, karena memang waktu kita sudah siang dan menjelang sore, langsung saja kita mulai kajian fikih zakat fitrah yang akan dihaturkan oleh Al-Mukarram Gus Ahmad Muntaha AM. Kepada beliau waktu dan tempat saya persilahkan, sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah al-qail fi hadisi syarif, zakatul fitri tuhratul lisya'i minal lagwi warrafath wa tu'matul lil masakin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Lemes sangat nggih. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil amma ba'd. Wonten pangarsanipun para kiai jajaran Rois Syuriah Tanfidiyah, jajaran keluarga besar Nahdlatul Ulama, wabil khusus yang memandegani acara ini Lazisnu atau NUKER atau Lazisnu di tingkat ranting Kelurahan Kalisala. Semoga ini tidak menjadi akhir tapi menjadi awal kinerja Lazisnu atau sebuah titik yang nanti akan semakin mempercepat, akan semakin mengefektifkan kinerja-kinerja sosial Lazisnu. Monggo kita dongaaken amin Allahumma amin. Mboten supe dumateng pangarsanipun Bapak Lurah Pak Haji Abdul Hamid ingkang sampun mensupport kegiatan Lazisnu niki. Kula wau matur wonten di dalam wonten mlebet niku bilih ini istimewa. Istimewanipun napa? Pemerintah desa ingkang kula ngertos ingkang bisa mensupport kegiatan semacam ini, kajian zakat, kemudian sifatnya ke-NU-an. Nah, niki termasuk yang ada di Kalirejo niki. Monggo kita dongaaken, Kalirejo. Kalisala. Wingi saking Kalirejo. Niku. Wingi saking sowan Kalirejo teng mriki Kalisala nggih. Kalisala kita dongaaken mugi-mugi Pak Lurah tansah pinaringan kesehatan, pinaringan kesarasan saged khidmah wonten Kalisala punika kanthi maksimal. Bil iktifa wal iktisar para kiai, para hadirin wal hadirat ingkang tansah minulya. Dalem alhamdulillah saged sowan wonten desa Kalisala punika wonten siang-siang mesya panas. Nggih jane wingi nolak kulan. Pun sampun kula sanjang Gus Ulin, piye Gus nek ndalu mawon saged udut, saged ngunjuk kan ngoten. Tapi keranten catetanipun teng Lauhil Mahfud niku dhewe niku kon nggih poso ngelak-ngelak panas-panas kemudian ngaos wonten siang punika nggih kita tampi takdiripun saking Lauhil Mahfud niku kanthi ikhlas. Ikhlas sedaya nggih. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Bil iktifa wal iktisar berkaitan dengan zakat. Kula fokus dalam pengkajian tentang zakat niki mulai tahun 2010. Sekedhik-sekedhik mulai Basul Masail wonten pondok, kemudian saya kumpulkan, kemudian kula tulis, kula ringkes, akhirnya menjadi sebuah buku yaitu Fikih Zakat. Yang diantaranya beberapa yang dibahas, mulai hal-hal yang sifatnya dasar, yang sifatnya hikmah-hikmah dan semisalnya sampai teknis pelaksanaannya, termasuk wonten beberapa perkawis sik neng kitab gak ono tapi sik neng masyarakat kelaku. Nah, niku ada beberapa hal yang seperti itu. Kemudian nyuwun ngapunten, nanti bukan berarti ketika ingkang kita
diskusikan, kita kaji wonten mriki niku berbeda dengan apa yang praktek di lapangan, dan itu kadang pasti ada yang berbeda. Niki bukan berarti kita menghakimi nopo semisalnya, akan tetapi kita secara perlahan-lahan dalam hal zakat itu kalau bisa itu didekatkan dengan aturan fikih yang sebagaimana mestinya. Dan itu butuh proses. Kira-kira kok nang tengah masyarakat gegeran, ya ojo sik, makin riyen ampun dipaksakan. Nah, nanti harus ada napa niku istilahnya, harus ada kebijakan lokal ingkang saged ngukur kiai-kiai ingkang di kampung masing-masing yang lebih tahu situasi kondisi masyarakat yang ada di sekitarnya. Pertama berkaitan dengan zakat. Zakat fitrah niku sangat penting sekali. Setiap siapapun niku umat Islam wajib melaksanakan zakat fitrah. Zaman Kanjeng Nabi sampun kathah dipun dawuhaken di antaranipun zakatul fitri tuhratun. Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhratan lishaim minal lahwi warafat wa tu'matal lil masakin. Dawuhe Ibnu Abbas, bilih zakat fitri niku Kanjeng Nabi wajibke krana ada beberapa fungsi, diantaranipun setunggal fungsi menyucikan puasa tiang ingkang puasa di bulan Ramadan. Kan kathah niki dhewe poso kadang tasih nglendengi tiang. Napa teng mriki mboten wonten. Kathah kan ngoten gak krasa kan ngoten. Kadang guyon-guyon sing nglewati wates kan semeten. Nah niku tasih wonten reget-reget ngeten niku piyanten poso. Fungsi diantaranya zakat fitrah adalah tuhrotan lis shaim, yaitu menyucikan bagi orang yang berpuasa. Kemudian yang kedua watu matalil masakin, injih punika sebagai tu'matalis masakin, sebagai makanan bagi orang-orang miskin, yaitu pada hari raya. Nyun ngapunten dereng anu nggih. Bahkan wonten setunggal dawuhipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Agung dawuh bilih zakat fitrah punika utawi puasa Ramadan, syahrul Ramadan mu'allaqun bainas sama'i wal ardh. Bulan Ramadan, posone kita di bulan Ramadan, ganjarane kita ibadah wonten bulan Ramadan punika tasih digantung di antara langit dan bumi. Dereng sempurna ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Wala la yarfa'u illa bi zakatil fitri, dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa dan puasa pahalanya selama bulan Ramadan itu tidak akan diterima secara sempurna, tidak akan sampai diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan pembayaran zakat fitrah. Jadi sangat strategis niki. Zakat fitrah niku yo gawe ngresiki reregeting wulan poso, damel daharan tiang masakin diantaranya, kemudian gawe menyempurnakan ibadah kita selama bulan Ramadan. Nah niki bagian dari hikmah-hikmah zakat fitrah. Nah, sehingga zakat fitrah kados zakat lintunipun niku sangat penting kedudukannya dalam Islam. Wonten syahadat, sholat, napa malih niku? Zakat, poso, kaji. Dados rukun napa iki? Dados rukun agama Islam. Kok wong Islam mboten nglampahi niku? Nah niku dereng memenuhi rukun Islam. Kemudian kaping kalih sangat pentingnya zakat fitrah niku termasuk ajaran agami Islam ingkang makluman minadin bidarurah. Maksudipun apa? Setiap orang Islam itu pasti ngertos nek zakat fitrah niku wajib. Mboten jenengan tangkleti tiyang dusun iki zakat fitrah iku wajib napa mboten? Mesti jawabipun wajib. Nah, krana posisine niku ngeten niku, siapapun tahu bahwa zakat itu wajib, maka siapapun yang nanti mengingkari mboten napa niku mboten wajib zakat fitrah, konsekuensi ini pun cara fikih inggih punika keluar dari agama Islam. Nah ini kan berat banget. Makanya zakat fitrah itu sangat penting dari sisi itu.
Kemudian terbukti wonten Quran, wonten hadis Kanjeng Nabi ingkang ngelem-ngelem piyantun ingkang sakersa zakat fitrah. Ugi wonten hadis-hadis ayat-ayat ingkang nerangaken tiyang ingkang zakat fitrah punika ingkang yang tidak mau zakat fitrah makin juga diancam dengan berbagai siksa. Tapi ingkang menarik ingkang didhawuhaken Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali mengutip saking Imam Asy-Syafi'i, zakat fitrah niku menjadi strategis karena ada dua sisi. Dua sisi niku pertama sisi ngibadah dumateng Gusti Allah. Dumateng Gusti Allah. Dewe ngeluarke zakat fitrah pasti niat nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi awa'aman tal zamani nafaqatuhu dan lillahi ta'ala. Niku jelas nih. Niku jelas. Tapi ada dimensi lain inggih punika dimensi sosial. Kanthi zakat fitrah berarti kita berbagi dengan piyantun lintu, fakir miskin di masa-masa bahagia yaitu hari Idul Fitri. Itu pentingnya. Nah dari sisi ini dawuh Imam Al-Ghazali kalian Imam Asy-Syafi'i sebenarnya ngeten. Niki sik penting akhirnya kenapa harus ada kajian zakat fitrah. Napa dhewe zakat fitrah itu gak boleh sembarangan sakarepe dhewe, kudu ya minimal sesuai dengan rambu-rambu yang ada secara fikih. Niku karena faktor ini. Sebenarnya mboten masalah. Zakat fitrah, zakat napa mawon niku sebenarnya mboten masalah. Enggak usah gagas aturan napa-napa, sing penting zakat niku sampai kepada mustahik piyantun ingkang berhak. Pamane kesulin ya, wis mbuh iki, mbuh bener mbuh ora, sing penting aku njukuk beras 3 kilo tak kene wong tak kira-kira aku seneng. Fakir miskin. Oh jane no problem ngeten niku no problem. Mboten masalah dari sisi sosialnya. Inggih punika zakatipun sampai dumateng mustahikin. Tapi saking sisi ubudiyahe, saking sisi niku disebut ibadah, niki problem. Niki problem. Kanten napa? Bayar zakat menawi tidak niku tidak sah, kados salat mboten? Kados salat mboten sah. Berarti kudu baleni kan ngoten nek mboten sah. Begitu juga zakat. Zakat niku bukan sekedar berdema, kita berbagi beras, kita berbagi mungkin yang pakai uang, akan tetapi justru zakat fitrah niku dados rukun Islam bersanding dengan sholat niku dikarenakan napa? Dikarenakan selain zakat fitrah punika membagi sebagian rezeki kita makanan pokok kepada orang lain fakir miskin, juga dalam zakat fitrah niku juga dalam zakat-zakat yang lain niku piyantun perlu ngertos pripun tata caranipun. Pripun sik bener zakat beras pundi napa barang napa sik dikeluarkan zakatnya, wektale kapan disukake sinten. Lah niku ngibadahi zakat fitrah wonten mriku niku. Ibadahnya zakat fitrah. Sehingga didhawuhaken Imam Al-Ghazali at-tasahul fihi ghairu qadihin fi hadzil fakir. Menyepelekan urusan zakat niku no problem, tidak masalah dalam urusan pokok yang penting zakatnya itu sampai kepada fakir miskin. Tapi wahuwa qadihun fi ta'abbud. Tapi menyepelekan urusan zakat niku mencela pelaksanaan zakat fitrah dari sisi ibadahnya. Nah kira-kira kita niku ajeng salat niku milih sik sah napa sik mboten? Sah kan nggih? Poso milih sik sah napa sik sah? Milih sik sah. Termasuk zakat fitrah kita setahun sepindah punika nggih berupaya bagaimana sedekat mungkin zakat ingkang kita laksanakan niku saged sah. Tasih ngantuk? Tambah ngantuk? Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan ngantuk namung mendel mawon. Lah kula matur terus niku. Dadi mboten ngantuk. Sekedar mengingat mawon, kita pun ngertos sinten mawon ingkang wajib zakat fitrah. Punika wonten 4 syarat, sepindah tentu Islam, kaping kalih merdeka, zaman riyen wonten budak saniki pun wonten.
kemudian menemui akhir bulan Ramadan inggih punika maghrib awal bulan Syawal utawa asar terakhir bulan Ramadan. Keranten punika para ulama dawuh piyantun ingkang napa? Piyantun ingkang lahir setelah maghrib akhir bulan Ramadan, setelah maghrib malam bulan Syawal tanggal setunggal niku mboten wajib dikeluarkan zakatnya. Wonten miftah niki, ndelalah istrinipun lahir ba'da maghrib lahiran. Niku putrane sik pas lahiran niku mboten wajib dizakati fitrah. Tapi menawi wonten piyantun sedo ba'da maghrib krana nemuni asar terakhir bulan Ramadan lajeng masuk waktu maghrib tasih sugeng, mangken tiyang ingkang sedo niki wajib dizakati fitrah menawi wonten niku. Kemudian punya lebihan harta di hari Id untuk kebutuhan makannya, nggih punika mulai pagi tanggal setunggal Syawal dugi dalu. Jadi 24 jam mulai pagi bulan Syawal. Kemudian tentang sinten-sinten kemawon ingkang wajib dipun zakati sepindah kita piyambak. Kemudian istri. Lah istri niku nanti problem karena problem rumah tangga itu kan macam-macam. Kadang ana sik rada bosen dengan istrinya akhirnya ditolak. Nah niku tetap wajib menawi tolakipun istilahnya tolak masih bisa dipun rujuk. Tolak setunggal, tolak kalih. Kok ada suami nolak istrinya tolak satu, tolak dua, kebetulan pas bodo, ajeng bodo, maka tetap wajib membayarkan zakat fitrahnya istri ingkang dipun tolak niku. Mesiyo gak seneng, mesiyo pun bosen sak lintunipun upamane ngoten. Atau yang tertolak bain, upamane tolak 3 pun boten saged dirujuk tapi sedang hamil, kondisi hamil. Niku nggih tetap wajib dibayar zakatnya. Niku dari sisi istri. Kemudian dari sisi orang tua. Dari sisi orang tua ke atas kebetulan piyantun keluarga kita, bapak ibu niku sepuh pun boten gadah arta. Nah niku mungkin nggih wajib dipun zakati kalih putranipun. Anak ke bawah, anak yang belum bekerja atau tidak punya uang. Nek anaknya pun saged kerja, anaknya pun cekap mandiri, maka nggih mboten perlu dipun zakati. Menawi dipun zakati mungkin kedah izin. Ini salah satunya. Kemudian nopo dawuhe Kanjeng Nabi zakat fitrah niku so'an min tamrin, so'an min sairin saklintunipun. Nek teng Indonesia krana kurma niku jarang dados makanan pokok, makanannya beras, maka akhirnya yang dikeluarkan adalah beras. Biasanya ukurannya pinten wonten mriki kali salah. 2,5 nggih. Wonten sik 27 mboten? Wonten nggih. Di 3 periode. Nah, yang asli ini kan riyen ukuran ini ku takeran. Nah, takeran, mari takeran niku wonten kilogram, wonten kintal. Lah niku dikonversi diitung, krana sik ngitung niku ulama niku macem-macem, hasilnya nggih macem-macem. Tapi perkiraan kurang lebihnya wonten sik mengatakan 2,7. Niku sik masyhur, 2,75. Wonten Wahbah Zuhaili, wonten kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Kemudian menawi Kiai Maksum Ali, Kiai Haji Maksum Ali Jombang, pengarang tasrif Fa'ala yaf'ulu fa'lan, niku wonten kitab Fathul Qadir, beliau nggih dulu pernah ngukur niku 2,720. Tapi wonten setunggal ulama lintu kados wonten kitab Muhtasar Tasyidul Bunyan niku 2,5. Jadi tergantung niki dari ukuran-ukuran niki jenengan saged mengambil mana yang atau minimal praktek yang selama ini ada yang 2,5 kilo ternyata wonten dasaripun nggih punika kitab Mukhtasar Tasyidul Bunyan upamane ngoten. Kemudian dados problem, sering jadi problem di antaranipun inggih berkaitan dengan zakat uang. Zakat uang niku problem. Bahkan ketika pun ketemu kitabe niku tasih problem. Zakat uang, wonten sik zakat uang mboten?
zakat fitrah niku juga digantos dengan uang. Kan ngoten nggih? Kathah nggih, ngeten niku kathah. Cara bodon-bodonan ya pokok 2,5 kilo atau 2,7 kilo niku harga beras itu berapa nggih niku dibayarke sebagai zakat fitrah. Tapi niki problemnya apa? Keranten dalam masyarakat Indonesia umumnya ngikuti madhab Syafi'i. Salat raweh pinten? 20 rakaat kan ngoten nggih. Nah, niku salah satu tanda bahwa dalam masyarakat Indonesia itu nderek madhab Syafi'i. Ting pondok-pondok nggih dikaji secara luas niku madhab Syafi'i dalam fikihnya. Niku mboten mengenal napa bayar zakat fitrah dengan uang. Nah, ini problem niki. Padahal di masyarakat sudah berlaku begitu. Mosok kiai-kiai biyen niku ya ngumpetke dalil kan. Nah, ternyata ada. Inggih punika dawuhipun Syekhuna Khalil. Syekhuna Khalil Bangkalan, gurunipun Mbah Hasyim Asy'ari gadah kitab ingkang asma Al-Matnu Syarif, ringkasan tentang kitab tentang fikih. Salah satu nipun bahas zakat fitrah. Nah, zakat fitrah niku beliau dawuh wa yajuzu ikhrajul qimah. Pareng zakat fitrah niku mengeluarkan dengan bentuk seharga beras atau qimah lah, seharga makanan pokok yang biasa dibayarkan zakatnya. Tapi ini kita tasih janggal, kiai-kiai niku tasih janggal. Bener toh Mbah Khalil Bangkalan niku leres toh dawuh ngeten niku leres toh. Wong mazhab Syafi'i niku mboten kenal. Ini kok aneh-aneh niki Mbah Khalil Bangkalan niku. Maka wonten Kiai Ali Wafa dawuh, ya memang aneh niku. Yang saya ketahui mayoritas mazhab Syafi'i niku mboten tidak ada yang membolehkan membayar zakat dengan uang niku tidak ada. Maka pendapat niki aneh. Nah, akhirnya niki masih dijanggalkan lah meskipun sudah ketemu wonten dawuh Syekhuna Khalil Bangkalan. Nah, akhirnya dipun bahas kalih ulama-ulama, di antaranipun sik bahas akhirnya dipakai banyak orang adalah kebetulan kula terlibat di dua-duanya, di Jawa Timur, di NU Jawa Timur dan di PBNU. Nah, hasilnya bagaimana? Jawa Timur ngati-hati. Hati-hati ini pun jenenge zakat fitrah itu kalau dilakukan semestinya disiplin dalam madhab yang dianut. Menawi kok zakat fitrah niku saged berupa beras, itu yang terbaik. Rono wis mboten aneh-aneh secara hukum fikih. Sing terbaik diparingake zakat berupa beras. Nek kok damel napa? Kok damel duit nggih saged nderek ulama sik mengangsalke tapi madhab Hanafi. Madhab napa? Madhab Hanafi. Niku pareng. Tapi kudu disiplin. Nggih ukurane manut madhab Hanafi. Mboten ukurane melu madhab Syafi'i 2,5 kilo, bayare nggo duit melu madhab Hanafi. Ya, niku mboten pareng, kudu disiplin. Nah niki pernah kula praktekke. Dalam madhab Hanafi niku ada ketentuan membayar zakat itu tidak sembarangan, harus berdasarkan mansus. Nah, mansus itu diantaranya kurma, kemudian gandum, anggur dan semisalnya. Nah ini yang mansus. Nah, kalau kalkulasi berarti kemudian ukurannya ada yang dawuhke 3,8 kilo. Mboten 2,5 kilo, mboten 2 kilo 7 on, mboten. Tapi 3,5 kilo. Kurma niku katakanlah tengah-tengah 50 atau 40 ribu. Berarti 40 ribu 1 kilo. Kalikan 4 kilo pinten? 3,5. Pinten? Nah, 120 nggih. Nah, 140 ribu 4 kali 4 ya sekitar 120-an ribu lah satu orang. 120 ribu 160 pamane kula keluarga ada 4 yang harus saya zakati. 160 kali 4 pun pinten niku? 500 juta luwih kan? Niku ajeng niat ngeten niku pernah kula praktekke. Pernah kula praktekkan. Jadi 4 orang niki kula pakai zakat kurma tapi beto duit
duit, mengikuti taklidan bimadhabil Hanafi, kula cari, kula ijer kira-kira sik paling membutuhkan di desa tersebut sinten. Nah niku wonten nggih piyantun salah satu warga kula paringaken. Niku kira-kira pripun niku? Di malam napa niku jenenge? Malam Idul Fitri hari raya wonten piyantun nyuwun ngapunten sangat membutuhkan, kanca-kancane do seneng, dheweke pados kembangi meja wae napa iku jenenge? Kangelan. Niku kok dadak wonten no? Wonten tiyang tidak disangka-sangka membawa uang lebih dari 1,5 juta. Ini kan wis lumayan sangat. Nah, niki satu contoh apa? Kalau kita disiplin mau bayar uang dengan zakat fitrah dengan uang. Ya sekalian, nek derek mazhab Hanafi, ya ukurannya pakai mazhab Hanafi. Niki Jawa Timur ngoten, Jawa Timur. Tapi ketika membahas di PBNU lain lagi. Benten. Dawuhe para kiai-kiai dalam pembahasan itu sampai menyimpulkan nggih alhamdulillahirabbil alamin niki tidak pati berat. Tidak pati berat. Inggih punika boleh saja piyantun niku bayar zakat fitrah dengan uang baik dengan angka seharga 2,7 kilo beras atau 2,5. Halo. Dasarnya pripun, nalarnya bagaimana, kok pareng? Karena ada mazhab Hanafi satu yang membolehkan, berarti bayar zakat beto uang niku nderek mazhab sinten Hanafi, tapi ukurannya tetap derek mazhab Syafi'i. Nah, niku jenenge pindah mazhab separuh-separuh niku. Rada gak jelas niku. Pindah mazhab kemudian talfek, wis nyampur-nyampur. Tapi nggih wonten wajare diperbolehkan niku. Dewi kados puasa. Puasa di awal bulan Ramadan. Niku kan wonten sik dawuh, gawe jagani posone lali, niat di malam hari krana niat niku wajib, maka 1 Ramadan diniati saya niat berpuasa 1 bulan penuh. Niate melu mazhab Malik, posone melu mazhab Syafi'i. Kan wonten kan nggih? Ada kan sing ngaten. Wonten sing ngaten. Kemudian setunggal niku. Kemudian yang kedua wonten dalam mazhab Maliki. Dalam mazhab Maliki wonten Imam Ibnul Qasim salah satunya yang juga membolehkan yang ukurannya juga dalam mazhab Maliki 2,7 atau 2,5. Nah, akhirnya di PBNU akhirnya menyimpulkan bahwa bisa saja, boleh saja orang mengikuti atau membayar zakat fitrah dengan uang nih ya, dengan uang, wujudnya dengan uang, dengan mengikuti mazhab Hanafi dalam harganya saja, utawa mengikuti mazhab Maliki secara utuh. Tapi jelas niku dipun jelaskan melu mazhab Hanafi atau mazhab Maliki yang membolehkan. Jadi mboten ngawur, mboten ngawur. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantuk. Ini wonten data-datanya di kula wonten semuanya. Nah, kemudian berkaitan kalian wekdal zakat fitrah. Zakat fitrah wau kados wonten sik didhawuhaken Pak Lurah, wonten sik dipun tunda. Karena untuk napa niku jenenge? Apa? Kemaslahatan kan ngoten nggih. Nah niki kita ngertos ada 5 waktu zakat fitrah. Secara ringkas boleh itu mulai 1 Ramadan, niku pareng kita zakat fitrah. Kemudian wajibnya malam 1 Syawal itu menjadi wajib, paling utama pagi sebelum sholat. Kemudian makruh 1 Syawal setelah sholat Id menjelang malam 2 Syawal. Kemudian yang haram itu malam 2 Syawal. Malam 2 Syawal niku pun haram. Kok dhewe zakat fitrah tanggal 1 apa itu namanya? 1 Syawal sampun waktu maghrib niku pun haram bayar zakat fitrahnya. Nah niku. Lalu bagaimana kalau ditunda apa itu namanya? Bagaimana kalau ditunda pembagiannya? Ya mungkin lihat posisi amilnya akan kita bahas. Kemudian saklajengipun niki zakat pun biasa niat
Sing paling penting dalam niat pembayaran zakat niku ting ati. Nah, dilafalke nawaitu an ukhrijan niku kangge nolong ati. Niat saged mulai kapan? Niat zakat fitrah niku saged dimulai ketika ifrozul mal. Ketika kita misah napa niku jenenge? Misah beras ingkang atau misah arta ingkang badhe dipun zakataken. Kan biasanya niat ing masjid. Lah niku sebenarnya bisa dimulai saking griya. Saking griya wonten beras sekarung dhewe ngukur napa iku? Zakate pinten? 3 kilo atau 2,5 kilo. Ah iki sik tak niati gawe zakat fitrah aku sak keluarga. Nah niku saged mulai di situ. Mangken dibaleni malih teng masjid. Wah, pun soheh banget. Pun soheh banget. Nah, fakir miskin nggih. Fakir pun difahami banyak. Nah, niki yang terjadi makin sabilillah niki yang menjadi problem. Guru-guru ngaji nu angsal zakat napa mboten nggih? Innama shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Wal amilina 'alaiha niku apa? Wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa sabil. Wa fi sabilillah itu siapa? Nah, maka niki mayoritas ulama ndawuhaken sik dimaksud sabilillah wonten surah At-Taubah tentang zakat fitrah punika adalah dulu sukarelawan perang pada zaman dulu yang tidak mendapatkan bayaran dari negara. Niku sabilillah maknane ngoten niku. Tapi ada juga sebagian yang meskipun ini diperselisihkan wonten sing ndawuhake sabilillah niku pokoknya segala sektor kebaikan, segala sektor sosial sik niku mboten maksiat, sik niku manfaatnya luas untuk masyarakat, niku disebut sebagai sabilillah. Lah niki wonten kiai sik kersa ngagem, wonten kiai sik mboten kersa ngagem. Niki jenengan pripun diagem napa mboten niki? Dagem nggih, dagem nggih. Niku diantaranipun nukilan saking Imam Qofal. Niki nggih masih cara lemah lah dari sisi mazhab itu sebenarnya lemah. Annahum ajazu sarfal shadaqati ila jami'i wujil khair min takfinil mauta wa bina'il husun wa imaratil masajid. Sebagian ulama fikih dawuh boleh mentasarufkan sedekah atau zakat kepada segala sektor kebaikan seperti mengafani orang-orang yang meninggal, bangun benteng, membangun masjid dan semisalnya. Niki wonten sik dawuh ngoten. Tapi sekali lagi ini pendapat yang lemah. Nah, niku mungkin sebagai awal mukadimah tentang zakat fitrah. Kemudian poin ingkang kedua tentang amil. Poin amil niki nanti akan membedakan wonten istilah. Riyen niku kula istilahkan kan amil niku amil syar'i kalih amil yang ghairu syar'i. Ternyata niki problem. Problemnya napa? Wonten kampung-kampung niku wis ket biyen niki khidmah melayani masyarakat, membantu masyarakat kok disebut tidak syar'i ku jen. Pripun? Wong bantu masyarakat kok tidak disebut mboten syar'i. Nah niku wonten sing protes. Ada istilah baru saniki sik dikemukakan salah satu kiai. Amil lughawi. Nah, secara bahasa disebut amil, tapi secara fikih mboten memenuhi jane. Niki rada luwih sopan ngoten lho. Yang lughawi ini yang amil secara bahasa ini luwih sopan daripada disebut amil yang bukan syar'i. Nah, amil niku sinten? Amil niku sinten? Ulama dawuh al-amil man istamalahul imam ala akhdhis shadaqah wa dafiha li mustahiqiha. Kados teng kitab-kitab punika lah. Sik disebut amil inggih punika yaitu adalah orang-orang yang dipekerjakan oleh imam, pemerintah untuk mengambil dan menyerahkan zakat kepada para orang yang berhak. Nah, kuncinya yang begini. Siapa saja yang ditugaskan oleh imam, konteks sekarang pemerintah, presiden dan turunannya untuk mengurusi zakat. Nah, saking mriki akhirnya tidak sembarangan orang yang nanti bisa menjadi amil itu tidak sembarangan orang. Karena amil itu wilayah syariah, nopo istilahnya. Kekuasaan yang diberikan oleh agama melalui negara. Nah ini ada syaratnya diantaranya amil tafid Islam,
berakal, baleh, adil, mendengar, melihat, faqihun fi babi zakat. Amil zakat ingkang tugasipun itu mengambil kebijakan, biasanipun ketua saklintunipun niku wajib orang yang alimun atau faqihun fi babil zakat, dhek kudu ngertos aturan-aturan fikih berkaitan dengan zakat fitrah. Karena napa? Karena dia yang bertanggung jawab atas pengelolaan zakat itu, termasuk sah botene zakat sik dilaksanakan oleh masyarakat. Nah, kalau ini orang yang tidak mengetahui bab zakat, ya kedai mestinya tangklet, salah satunya ngaos. Kemudian wonten amil sifatnya teknis mawon, bagian bungkusi, bagian ngeterne, lah nek niki no problem. Sing penting berakal, balik, adil, mendengar, melihat, bahkan nyuwun ngapunten, orang yang tidak beragama Islam saja no problem. Satpam umpamane kudu butuh sing jaga krana berase kathah, akhirnya Kang mesti sampean tidak beragama Islam, saya minta bantu untuk menjaga zakat fitrah, untuk membagikan. Nah itu no problem itu. Tapi yang mengambil kebijakan itu yang harus Islam, kemudian mengerti betul tentang zakat fitrah. Nah akhirnya ting Indonesia dari prinsip fikih wau manis takmalahul imam ala aghdhi shadaqah wa tafihali mustahiqiha. Ini ada 3 macam amil yang ada di Indonesia. Pertama Basnas sampai bawah dumugi Magelang. Wingi mengedarkan surat untuk membuat unit pengumpul zakat di kampung-kampung. Dugi mriki napa mboten? Saking Magelang surat kan damel napa pengurus Basnas kan ngoten. Nah, di tingkat kampung. Nah niki wonten niki. Mulai dari tingkat pusat sampai tingkat bawah wonten. Yang dari pemerintah Basnas. Kemudian ada yang dari di luar pemerintah, sifatnya bisa dikatakan swasta atau seperti apa ya, ormas lah. Itu wonten NU, wonten Lazisnu, Muhammadiyah wonten Lazismu dan yang lain sebagainya. Nah, niki diberi izin, mereka mendapatkan izin operasional untuk mengelola zakat. Kemudian wonten amil perseorangan atau kumpulan perseorangan. Lah nikilah mungkin yang dipraktekkan di dusun-dusun. Biasanipun kiai-kiai kita, ustadz-ustadz kita punika menerima zakat fitrah. Dan itu juga sudah diatur dalam negara. Atau panitia, kumpulan perseorangan artinya panitia sebuah masjid atau semisalnya membentuk kepanitiaan zakat. Itu nggih sifatnya diakui. Nah, ini contoh mawon Lazisnu. Lah kesemuanya ini baik Basnas, Las maupun amil perseorangan itu semuanya pun mendapatkan peraturan negara, sudah ada undang-undangnya dan semuanya bisa disebut amil syar'i ketika apa? Ketika sesuai dengan undang-undang. Karena fikih manis takmalahu imam, kemudian di Indonesia pemerintah melewati undang-undang mengaturnya. Nah, bagaimana undang-undangipun? Nah, ini sekedhik mawon. Amil zakat sebagaimana dimaksud dalam niki amil perseorangan niku lho. Ustadz-ustadz atau panitia zakat yang ada di masjid-masjid. Itu yang dimaksud tersebut tidak amil zakat sebagaimana dimaksud pasal 66 ayat 1 yang tidak memberitahukan kepada kepala kantor urusan agama kecamatan dikenakan sanksi administratif. Karena apa? Syarat dalam undang-undang itu untuk panitia zakat seperti di kampung-kampung, di masjid-masjid itu dalam undang-undangnya, muni undang-undangnya ngoten harus koordinasi dengan KUA. Harus koordinasi dengan KUA, kemudian menyampaikan laporan dan seterusnya. Akhirnya ada komunikasi. Nek mboten nanti bisa diberi sanksi baik dari sanksi teguran administratif maupun teguran yang sifatnya lebih tegas yaitu penghentian. Nah, ini sih paling pokok. Napa bedane antarane amil yang sudah mendapatkan pengakuan resmi negara dengan amil yang sifatnya masih swadaya dari masyarakat, swakarsa dari
masyarakat. Napa bedane? Ada 3 hal mendasar niki. Pertama, bedane amil yang sudah resmi dari pemerintah atau mendapatkan izin pemerintah niku statusnya dia berstatus sebagai mustahik atau pengganti wakil dari para mustahikin. Kalau contohnya upamane ngeten, N.O.K. Lazisnu Kalisala, upamane kan ngeten, atau Basnas Salaman. Ini kan sudah kalau itu sudah memenuhi persyaratan izin operasional dan yang lain sebagainya, niku posisine nek kita bayar bayar zakat fitrah ke mereka, niku posisi mereka adalah wakil dari para mustahikin, fakir miskin salintune. Nah, sehingga ketika kita bayar ke mereka, niku zakat fitrah sampun dianggap selesai rampung. Coro salat niku sampun salam. Salat kan awal takbir Allahu Akbar, kan ngoten. Terakhir assalamualaikum. Nah, zakat niku takbire niat njukuk barang zakat, beras selain dan semisalnya. Kemudian salame mudahnya selesainya zakat adalah sampainya zakat kita kepada orang yang berhak atau mustahikin niku. Nah, kalau kok bayarin yang lazisnu pun legal, lazisnu ya badan amil zakat yang sudah legal, maka sekali kita bayar ke mereka, niku sampun beres, sampun selesai zakatnya. Tapi nek kita niku bayar teng panitia zakat, amil luhawi wau, ya kerjane kados kerja amil tapi dereng legal, niku nanti benten konsekuensinya. Karena mereka panitia zakat yang belum mendapatkan legalitas itu posisinya sebagai wakilnya kita. Sehingga ketika kita bayar upamane teng panitia zakat, itu sebenarnya secara hukum fikih barangnya zakat itu masih kita pegang. Cuma diwakilke mawon. Akan selesai zakat kita ketika zakat kita niku sampun sampai kepada orang yang berhak. Nah, sehingga kesimpulannya nek kita bayar zakat ke amil zakat yang sudah memenuhi legalitas amil syar'i, maka sekali bayar langsung sah. Nek teng amil sedereng syar'i yang masih lughawi saja, ya biasa apa yang sudah dipraktekkan di tengah masyarakat niku, ketika kita bayar ke mereka, maka keabsahan zakate niku nunggu zakat niku bener-bener sampai teng masyarakat yang membutuhkan. Saged difaham nggih niki nggih? Nah, saged. Kemudian yang kedua, untuk amil yang sudah legal niku saged ngambil harta zakat itu untuk operasional, untuk bayar tenaga dan yang lain sebagainya saged. Tapi untuk panitia karena itu wakile saking napa niku jenenge? Wakile saking kita bukan wakil para mustahikin dalam status fikihnya, maka tidak boleh sama sekali mengambil ya sithik lah 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo dijual untuk operasional zakat, gitu tumbas plastik, gitu kurokok, salintune. Kelampah mboten niku teng mriki. Wonten nggih? Mboten muga-muga mboten. Kemudian yang ketiga, tidak berhak mendapatkan bagian dari zakat atas nama amil. Nah, termasuk panitia itu tidak bisa mengambil zakat, loh iki bagian bayaranku krono kerja sebagai amil, mboten saged. Tapi nek amil sik wis bener, yang sudah legal formal, yang sudah manis tak malahu imam saestu, maka niku bisa mengambil sesuai upahnya dengan berat pekerjaannya niku nggih dikalkulasikan berapa umumnya. Walhasil kesimpulan yang terakhir, memang untuk panitia zakat itu harus lebih hati-hati daripada amil yang syar'i. Ya semuanya harus hati-hati, tapi panitia itu harus hati-hati. Karena apa? Karena kerjanya berdasarkan sukarela, berdasarkan kita itu membantu. Innallaha fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhih. Kita itu saling membantu untuk beribadah, bebrayan, gotong royong, tapi juga harus hati-hati. Kalau kita menjadi amil harus memastikan betul
bahwa zakat niku sampai kepada orang yang berhak. Karena napa? Selama zakat niku tidak sampai kepada mereka, zakate nggih dereng sah, masyarakat yang berzakat, panitianya juga mendapatkan perlu bertanggung jawab atas ketidakabsahan niku. Dawuhe para ulama niku. Qala ashabuna tafriquhu binafsi afdal minat taukil wa ala takdiri khiyanatil wakil la yasqutul fardu anil malik. Kalau umpamanya diandekan wakil dari orang yang membayar zakat itu berkhianat, ngumpetke mengkorupsi zakat fitrahnya, la yasqutul fardu anil malik. Maka orang sih berzakat belum gugur kewajiban zakatnya. Li'anna yadahu kayadhi, karena penguasaan zakat fitrah yang dilakukan oleh wakilnya itu sama sebagaimana penguasaan zakat fitrah yang dilakukannya. Fama lam yasil almal ilal mustahikin la tabra'u zimmatal malik bi khilafi tafya ilal imam. Nah, maka selama kok zakat itu belum sampai kepada mustahikin, orang yang berzakat masih belum dianggap berzakat, menawi dipasrahkan ke badan atau panitia yang belum mendapatkan legalitas secara benar, berbeda ketika diserahkan kepada amil yang sudah mendapatkan legalitas. Nah, mungkin niki mawon sebagai mukadimah, mungkin nanti ada 1-2 hal atau beberapa hal yang saged kita diskusikan, saged melewati Gus Ulin. Saking kawula cekap semanten kathah kekirangan nyuwun agunging pangapunten, wekdal kula aturaken dumateng Gus Ulin. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika acara penuturan masalah zakat fitrah, kajian fikih zakat fitrah telah selesai. Mungkin dari hadirin wal hadiroh ada yang perlu ditanyakan atau yang kurang jelas bisa diperjelas. Monggo kami beri kesempatan. Sinten ingkang badhe tanglet, monggo. Nggih. Yang paling afdol gitu yang ditanyakan ya dari jumlah yang berbeda-beda itu. Oh ngoten nggih. Nggih. Oh nggih. Cekap nggih. Nggih, matur suwun. Mungkin enten ingkang sanesipun monggo 2 penanya rumiyin damel pembukaan. Semonggo. Oh nggih, monggo Pak. Nggih. Tidak bisa mengambil dan mendapatkan upah nggih yang belum syar'i. Dari zakat nggih. Dari zakat itu. Oh, nggih, ngoten. Oh, nggih. Nggih, niki dotak-atik niki panitiane lajeng otak-atik ngoten nggih. Nah, niku Pak Lurah niki. Untuk mensiasati masalah operasional menika nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Nggih, 2 pertanyaan rumiyin monggo Gus Taha. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin pun gantosan kula saged ambekan nggih. Para tasih terkaitan dengan menarik-menarik niki. Sik paling utama mana? Membayar zakat fitrah. Nggih sik langkung kathah. Sik langkung kathah.
menawi wonten sik sak dhuwure 2,75 niki nggih tambah sae niku. Oh, tambah nyenengke piantun fakir miskin ingkang mendapatkan zakat. Niku kalau berkaitan dengan utama. Kemudian nah niki problem berkaitan dengan apa ingkang upah. Niku ingkang memang leres. Krana napa posisine panitia sik dereng legal niku kan wakile awak dhewe ngoten. Wakile awak dhewe. Nek wakile awak dhewe berarti kan yaitu tanggung jawab sebenarnya tanggung jawab muzaki. Tanggung jawab orang yang zakat. Pertanyaannya bisa enggak? Nggih. Saged mboten diegohke teko zakatnya 2,5 kemudian operasional iku apa itu namanya? Diambilkan 2 on dari ukuran itu. Nah, niki sebenarnya saged-saged mawon. Sebenarnya saged-saged mawon tapi harus jelas niku akad kudu jelas nggih. Niki beras ini ada 2,7 on. 2,7 kilo, 2,7 kilo. Niki kula zakate menderek sik 2,5 kilo, yang 2 kilo saya pasrahkan panitia untuk operasional. Nah, niku yang 2 on ya, yang 2 on dipasrahkan kepada panitia. Niki kudu jelas niku. Niku harus jelas. Dalem? Nggih, jelas niku. Nggih jelas. Atau dibuatkan dibuatkan apa niku pengumuman sik besar ngoten kan. Yo, nggih. Jelas nggih ngoten niku nggih. Zakate 25, sik 2 on itu untuk operasional. Niku boleh. Niku boleh. Kados kula pas sowan tenggen Kiai Sujud nggih. Wekdal niku bahas napa? Bahas kurban. Bahas kurban niku bagaimana kadang ya sak repotan. Kiai Sujud pamane dapat kurban iki dadak wong beto sapi beto napa. Hale lembeleh sak werna niku ya tenaga ya. Makanya wekdal niku akhirnya muncul ide bahwa ya yang benar, muncul kesimpulan yang benar bahwa kalau orang mau nitipkan zakat, menitipkan kurban ke panitia di musola atau di masjid, ya sekalian biaya operasionalnya berapa ditentukan. 200.000 atau berapa. Nah niki saged mungkin memakai pola diatur ke kiai, diatur ke Pak Lurah bahwa setor 2,7 kilo, 2,7 kilo nanti yang dibuat zakat fitrah tapi harus jelas hanya 2,5 kilo. Yang 2 on damel operasional. Atau silahkan mau zakat yang 2 kilo atau 2,7 tapi ditambah biaya operasional mbuh iku 1.000 napa 2.000. Nah, niku kepoleh niku kepoleh. Nah, yang semacam itu saya kira bisalah saged mungkin panitia di masing-masing dusun bisa ngegohke sik sekeca. Kalau aturaken dumateng Gus Ulin. Matur suwun Gus. Jelas menika nggih, wau nggih. Mungkin enten sik badhe dipun tangletaken melih sumangga. Nggih, Pak Sam, monggo. Oh, nggih. Jadi yang ditanyakan oh nggih. Oh nggih. Masalah penasarupane ngoten nggih. Njok seandainya ditunda bisa apa tidak gitu ya. Oh, sisa dari zakat itu ya. Nggih. Monggo Pak Ihsan monggo ingkang kedua.
Berarti penyeragaman ukuran untuk satu desa. Nah, ini tugasnya Pemdes. Paling boten makin Gus Taha memberikan gambaran mon nggih, makin disetujui napa boten makin ngoten. Nggih, monggo Gus Taha monggo. Ingkang pertama berkaitan dengan turah, zakat turah ngoten nggih. Nah, niku aneh niku zakat kok saged turah niku ya rada aneh niku. Ada nggih, tapi terjadi kan ngoten. Dadi ngoten kados wau ingkang kula sanjangake karena umumnya niki panitia zakat nggih teng kampung-kampung niku. Niku zakat niku ya harus segera disampaikan kepada orang yang berhak. Nah, dan tidak harus rata. Tidak harus rata. Niku juga kabeh sampun disukani sedoso kilo ternyata masih sisa. Mboten saged niku sisa niku. Kudu ditelaske. Masalahnya napa? Masalahnya zakat fitrah itu harus sampai kepada mustahikin pada waktu itu juga sesegera mungkin. Aneh kok ditunda berarti panitia atau pengelolanya ini menunda pembayaran zakat orang yang membayar. Niku kathah yang tertunda. Kados wau lho, kados terakhir wau lho. Nah ini lho dawuhe Syekh Nawawi niku. Fama lam yasil almal ilal mustahikin latabri udhimmatul malik. Maka selama zakat niku dereng sampai kepada mustahikin, maka zakatnya belum sah. Isi kudu bayar. Nek sampai zakat fitrah iku nandon, berarti dereng bayar zakat fitrah. Ketika itu memang panitia-panitia sih biasa teng kampung-kampung niku. Niku benten menawi panitia atau si amil syar'i wau, nek amil syar'i wau dhewe bayar ke mereka langsung sah. Meskipun nandon, meskipun dikorupsi, ya niku tetep sah niku. Wis ora urusan. Wonten amil zakat korupsi ngoten nggih, tapi amil zakat sih sudah mendapatkan legalitas, kita bayar, bleng. Ini korupsi, gak urusan. Wong kula pun bayar, pun sah. Wong niku mereka itu wakile mustahikin. Tapi nek panitia teng kampung-kampung, dhewe kok bayar zakat kok tidak sampai ke mustahikin. Lah dhewe termasuk dereng bayar niku. Sehingga kesimpulannya pun sisa wau sebenarnya harus segera diberikan kepada orang yang berhak dan harus habis, tidak harus rata. Kalau rata ya saged alhamdulillahirabbil alamin. Nek saged mboten rata nggih no problem. Ngoten kadose nggih. Kemudian yang berkaitan dengan penyeragaman. Seragam niku nggih kadang sae menawi saged kompak. Tapi nek pemaksaan istilahnya. Akan tapi kalau situasi ini kok dereng memungkinkan, mboten seragam nggih mboten napa-napa. Tapi saya estu menawi saged kompak. Lah, terakhir angka pinten 2,8 niku krana memang ngatos-atos untuk nderek sik wau angkane 2,7 kan masih punjul sekian to wau niku. Nah, niki 2,751, 2,720. Nah ini kan digenepke tadi 2,8. Lah maksudnya apa? Para kiai ingkang mengambil kebijakan seperti niku untuk meyakinkan masyarakat bahwa benar-benar zakatnya itu sesuai dengan ukuran. Ngoten lho. Sampai 2,8 niku. Nah, terkait monggo ajeng di napa niku jenenge diseragamkan dan yang lain Kiai Lukman, Pak Lurah, saha kiai-kiai lintu ingkang ngertos situasi dan kondisi di Kali Salak punika. Nah, niku yang terbaik bagaimana bisa diseragamkan, kalau belum bisa mungkin belum saat niki. Ngoten ingkang saged kula aturaken dumateng Gus Ulin. Nggih, matur suwun. Wekdal sampun pukul 15.27
menika undangan dugi pukul 16 terus wonten wekdal setengah jam sumangga badhe. Nggih, monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawula badhe matur magayutan kalian antasipun hamil. Menika wonten kados beras menika dipun lebeti ngambil rumiyin ngeten wonten nonton mangke menika kagem TPG ngoten saged mboten. Terus bos ngambil pun dibagi rumiyin nonton menika pendheke setunggal-setunggal menjual kanggo bagane jatah TPG. Ngoten saged mboten kados enten nyuwun saking menapa muslimat menika nyuwun setunggal wadah ngeten iki menika wadah mboten sah mboten. Dados mustahikipun TPG ngoten nggih. Penerima zakat. Oh, ngoten njuk niku termasuk sah napa mboten ngoten nggih saged mboten. Dados lembaga. Mboten perorangan ngoten nggih. Oh, ngoten nggih, nggih. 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 Sae nggih, cekap nggih. Selanjutipun sinten melih monggo. Kersanipun jelas Pak Akrob. Pundi Pak Akrob. Monggo sanesipun mungkin nggih monggo. Nggih. Oh ngoten nggih persenan lebih detail ngoten nggih didetailkan bagian-bagianipun. Nggih. Nggih, cekap monggo Gus Taha. Setunggal mustahikipun lembaga utawi yayasan Kiai Sujud nggih. Niku saderenge kula nanggepi dawuhipun Kiai Sujud punika niku panitia anu nggih. Panitiane pun legal secara undang-undang napa dereng? Dusun, nah dereng nggih. Nah, ngeten, nek dereng berarti, nek dereng berarti panitia itu mengambil zakat itu tidak boleh atas nama panitia. Tadi sampun dipun dawuhaken nggih, bahwa sampun dipun bahas bahwa untuk panitia yang belum mendapatkan legalitas niku tidak bisa mengambil ngutak-utik barang, ngutak-utik zakat niku. Maka itu tidak boleh kalau diambil atas nama panitia. Tapi wonten se ngakali ngoten. Anggon aku panitiane zakat tak cukup sih jelas-jelas miskin kok. Fakir miskin ngoten, fakir miskin. Jadi itu problem dia ambil karena bagian fakirnya. Nah, kok kalau modelnya ngoten ya ndak masalah. Selama dari zakat itu sampun berpindah ke pemilikan ke mustahikin, entah niku atas nama napa? Atas nama fakir miskin, utawa atas nama amil si pun legal, utawa atas nama orang yang hutang dan semisalnya, niku sudah menjadi milik dirinya. Niku badhe dipun sedekahaken malih mboten napa-napa, badhe dipun dhahar piyambak mboten napa-napa. Nah niku menawi kondisine ngoten. Tapi ingkang menarik sebenarnya sak janjanaipun lembaga kemudian apa niku semacam muslimat lajeng TPG niki saged dipun sebut sebagai salah satu mustahiki zakat napa mboten. Nah niku sik menarik wonten mriku niku wangsul wonten pemaknaan wa fi sabilillah. Sabilillah niku sinten? Nek sik mayoritas ulama yang kuat nggih sabilillah niku napa niku? Wau tentara perang zaman dulu yang tidak mendapatkan bayaran dari negara, pemerintah. Sakniki pun mboten wonten sabilillah niku. Tapi wonten dawuh sik sabilillah niku pokoknya segala kebaikan yang manfaatnya untuk masyarakat kaum muslimin saged ngopeni tiang pejah, saged bangun masjid saklintunipun pokoknya jami'ul wujuh khair
itu dapat. Tapi nyuwun ngapunten, pendapat niki cara teori teng fikih niku lemah. Jadi ono sik kiai sik kendel ya wani wae. Wonten karena melihat situasi nggih di lingkungan masing-masing. Ada yang dawuh wis gak wani aku gak wani iki. Wis gak gelem. Lah niku memang mboten saged diseragamkan untuk niku. Jadi sebagian kebijakan antar kiai satu dengan kiai lain di kampung niku bisa saja berbeda pada prakteknya, tapi yang jelas yang paling penting niku adalah bagaimanapun prakteknya kalau bisa kita tahu dasarnya. Ngoten niku sih paling utama niku. Kemudian salajengipun tentang turahan zakat sampun. Oh, pembagian, nggih. Nggih. Ya sebenarnya dalam mazhab Syafi'i itu karena memandang innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha itu semestinya merata. Tapi niki tetap sulit. Contoh praktek paling sulit menawi zakat boten lewat panitia. Zakat piyambak. Kula zakat 2,5 kilo. Kudu rata wong 8 asnaf niku pripun ngratake. Nah, niku kan sulit. Nah, niku akhirnya tidak populer dalam mazhab Syafi'i. Akhiripun no problem lah. Ya minimal dibagikan kepada 3 orang. Nah, terkait persentase zakat sebenarnya tidak ada. Mboten wonten. Prinsip zakat niku fakir miskin, niki zakat secara umum nggih. Niku bagaimana miskin niku akhirnya mboten dados miskin. Nek wong hisone macul berarti dibelikan alatnya, diberikan lahannya dari zakatnya itu. Tapi kan niki enggak mungkin menawi zakat fitrah. Maka apa? Ya apa yang ada niku disampaikan kepada mereka. Terkait prosentase tidak ada sebenarnya prosentase, artinya di kampung masing-masing ini bisa saja ini berbeda antar satu dengan yang lainnya, saged berbeda. Tapi si paling kula pentingaken dalam hal pembagian ini adalah yang tadi, yang panitia tadi nggih. Panitia itu harus hati-hati betul, mongko diiguhke mangken saene pripun, kalau bisa jangan mengambil, bukan kalau bisa, sudah semestinya tidak mengambil zakat karena dia tidak berhak atas harta zakat niku. Nggih. Kula atur. Mereka nggih, jelas nggih. Oke. Menika napa? Kalau bacakan menika nggih. Pertanyaan menika bagaimana cara melegalkan, membuat amil menjadi legal gitu ya. Melegalkan amil di dusun masing-masing di Kalisalak. Iya. Nggih, leres. Oh, ngoten nggih. Untuk melegalkan niku nggih. Oh. Nggih. Spon. Menika nggih. Biar amilnya itu bisa legal seperti apa gitu ya. Nggih. Agak secara agama, tapi nek secara teknis nggih niku insyaallah mriki desa Pak Eko katanya preso niku Pak Eko niku nggih. Untuk membuat SK niku Pak Eko nggih. Untuk SK. Nggih, monggo Gus Taha monggo. Nah, niki kudune sekolah barang niku ya niki. Legalitas. Kitab ini mung namung manis tak malahul imam. Sapa sik dipekerjakan oleh imam untuk ngurusi zakat yaiku amil. Tapi prakteknya saking negara kan ya macam-macam aturannya. Nah,
bagaimana cara melegalkan amil niku? Bagaimana cara melegalkan amil di kampung-kampung niku? Niku ya sederhana jawabnya, disesuaikan dengan undang-undang. Contohnya disesuaikan dengan undang-undang berarti menawi amil-amil panitia di desa atau yang memungut secara sendiri pribadi, niku koordinasi dengan KUA. Dia menjadi amil perseorangan atau kumpulan orang dalam masyarakat. Nah, makin KUA memberi kejelasan teknisnya seperti ini, jenengan menjadi amil dari kumpulan perseorangan. Tapi ngeten, undang-undang sebenarnya niki mboten berlaku. Mboten berlaku untuk di daerah kita. Karena apa? Karena Kalisalak, Banjarharjo, Panggenan Kulo, Sidomulyo, Salaman, niku kan sudah terjangkau oleh Basnas. Oleh Bas. Dalam undang-undang disebutkan amil perkumpulan perseorangan atau amil satu orang saja itu boleh mengambil zakat selama di situ tidak terjangkau oleh Bas atau Basnas atau lembaga ambil zakat yang lain. Sehingga ngoten, bagaimana cara melegalkan amil zakat di kampung-kampung hanya dua pilihan. Satu, gabung dengan Basnas, berarti DE nanti catatan pengelolaannya niku melu menginduknya ke Basnas. Kemudian yang kedua atau mengikuti LAS, lembaga amil zakat. Saged lazisnu, saged lazismum utawa yang lain. Nah niku cara undang-undang ngoten. Nah, kados niki contoh. Niki jelas niki. Kurang pati jelas niki. Niki wonten kan ngeten ceritane. Lembaga amil zakat niku wonten tingkat nasional, wonten tingkat provinsi, wonten tingkat kabupaten, kota. Tingkat nasional niku sik memberi izin operasional niku Menteri Agama, tingkat provinsi Dirjen Zakat, tingkat kabupaten kota adalah Kakanwil atau Kemenak provinsi. Sehingga Lazisnu Magelang, Lazis Muhammadiyah Magelang, Lazis yang lain yang ada di Magelang yang nanti memberi izin operasional kados wau punika adalah provinsi. Nek kampung-kampung niki ngeten niki pripun? Nah, kampung-kampung ngeten niki makin menginduk kepada mereka sesuai aturan organisasi yang ada. Niki jan rada bulet niki, berbelit-belit. Sisi niki berbelit-belit. Nah, tapi ternyata menawi kita wangsul dawuh Imam Ghazali wau, ya oleh mumet ngene iki jane ngibadahi ya pas mumet ngeten iki. Pas mumet zakat fitrah niku wonten aturane macem-macem. Lah niki pernah para kiai itu kebetulan pas kula terlibat di Jawa Timur niku membuat panduan legalitas amil zakat menawi tasih. Niki. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sampai sebawah-bawahnya niki, sampai sebawah-bawah. Pernah dipraktekke wonten sing beton niki akhirnya membuat jaringan JP Zisnu, jaringan pengumpul zakat di kepolisian niki. Nah, niki. Niki secara sederhana mawon legalitas Lazisnu. Kalau singkat-singkat mawon. Legalitas Lazisnu yang berpusat di Jakarta. Niku pun wonten nomornya 255 tahun 2006 tentang pemberian izin kepada yayasan lembaga zakat infak sodakoh secara nasional di Lazisnu di Jakarta. Kemudian di yang Jawa Timur oleh kementerian juga, oleh Dirjen juga sudah. Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur tahun 2017 tentang pemberian izin kepada amil zakat dan seterusnya. Nah, niku sak kota sebawahnya Lazisnu kecamatan, kelurahan desa. Niki menawi merujuk teng Lazisnu nggih. Lazisnu pengurus ranting NU yang disebut Ubzisnu NU Lazisnu kelurahan.
yang bertugas sebagai perwakilan NU kecamatan dapat berstatus sebagai amil syar'i apabila telah sesuai dengan pedoman organisasi NU Lazisnu, yaitu mendapatkan pengesahan secara resmi dari Ubzisnu NU Kecamatan Salaman. Pun disahkan apa dereng Gus? Lazisnu mriki pun disahkan apa dereng? Mendapatkan yang jelas lembaganya sampun kan, mendapatkan pengesahan secara resmi Ubzisnu dari Salaman, kemudian diangkat dan dilantik oleh pengurus ranting NU. Pun sampun dilantik napa dereng. Lah niki ada dua niki. Kalau niku sampun, maka pun beres. Wis oleh pengesahan saka MWJ pun dilantik oleh ranting, maka pun beres. Lazisnu Kalisala niki saged disebut sebagai lembaga amil zakat yang secara syar'i. Tapi kudu ngati-hati, Lazisnu tidak boleh gegabah. Wah kok gegabah, kok kaya kasar temen apa? Harus hati-hati. Karena apa? Sudah ada panitia di masing-masing kampung, di masing-masing masjid, di masing-masing musola. Ini harus menjalin komunikasi yang baik, jangan sampai niat baik nanti menjadi problem. Nah ini saya kudu ngatos-atos yang beriki untuk Lazisnu. Atas mengaten Gus. Nggih, terima kasih. Menika penjelasanipun nggih Mas Sam nggih. Terus bisa lewat prosedur teknisnya rada panjang menika nggih. Untuk yang lain monggo di tesih wonten wekdal insyaallah 20 menit menika. 17 menit. Monggo sinten sik. Mungkin saking nggih, monggo Pak Dahri monggo. Imbal balik panitia nggih. Nggih. Solusinya nggih. Wong panitia ki yo pas mau butuh rokok, kopi gitu. Kesel bareng poso-poso. Nah niki manusiawi ngoten. Nah niku perlu dipikirkan juga. Yang lain mungkin dari Krasak mungkin niki wonten Lazisnu Krasak niki alhamdulillah. Monggo menawi wonten pertanyaan saged monggo Mas. Saged. Oh nggih. Monggo Pak jenengan. Nggih. Nggih. Oh ngoten nggih. Dados menawi gadah putra misalnya nggih. Gadah putranipun sampun mampu, sampun gadah penghasilan ingkang mapan kok tiyang sepuh niku mbayari zakatipun ngoten nggih. Niku tanpa izin ngoten nggih. Niku kepripun ngoten nggih. Saged. Nggih. Nggih menika wonten dua pertanyaan. Yang pertama saking Bapak Dahri inggih punika masalah panitia zakat menika panitia zakat tidak boleh menarik upah atau menarik sebagian dari zakat fitrah itu. Damel imbal baliknya juga kepripun niku damel upah pripun. Monggo Gus. Terima kasih. Terkait pun sebenarnya tadi sampun terbahas gitu, bagaimana solusinya niku. Ada dua Pak yang kira-kira bisa menjadi solusi. Karena memang zakat niku kudu sampai kepada mustahik, panitia niku sifatnya membantu ta'awun wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Nah niku akhirnya bagaimana cara gambarannya ngiguhke panitia, maka saged mawon zakat atau ukuran beras yang dibawa ke panitia itu 2,7, yang 2,5 dibayar zakatnya, sik 2 on niku untuk napa niku jenenge operasional. Tapi kados kok terlalu ribet ngoten. Nek ribet sik langkung sekeco niku ya ditambah biaya operasional. Satu orang 1.000 pas 1.500 napa pinten. Wis zakatnya saiki 2,7 saja, 2,8 atau 2,5 disepakati.
Tapi ada biaya operasional karena nggak mungkin pulau ngurus zakat jenengan niku yo akhirnya yo gak ngombe, gak udut, sawerane yo gak mungkin kan ngoten. Nah niku terang-terangan mawon yang jelas kalau komunikasi yang baik insya Allah juga bisa diterima. Wong niku nggih secara akal sehat kan kita membantu mereka, mereka juga harus ya konsekuensinya dibantu ya sedikit banyak juga ikut ngikuh. Itu yang berkaitan dengan solusi bagaimana memikirkan panitia. Kemudian berikutnya yang berkaitan dengan lah niki bayar piantun putra-putra kita sik sampun bekerja, bayar zakatnya saged mawon tapi semestinya izin. Nah, karena napa? Karena ibadah niku kan berkaitan dengan kalau orang itu dewasa berakal, kalau dalam konteks zakat fitrah niku kan ya masing-masing, sampun masing-masing. Tiang sepuh dia punya kewajibannya sendiri, anak-anak yang sudah dewasa punya kewajibannya sendiri. Kalau kok memang saking apike tiang sepuh, saking apike tiang sepuh, anak wis bekerja, wis napa niku istilahnya sudah mandiri, tetap arep dibayar ke zakate. Lah niku nggih ngendika kalih putranipun sanjang bahwa nak aku tak bayar zakatmu ya, mesti kowe iku wis napa niku sampun sudah mandiri, tetap saya tak bayar zakat aku. Oh nggih. Nah kalau begitu nanti baru nanti sakit dibayarkan zakatnya. Atas. Beri kalian sekedap nggih. Ya, nggih. Pripun? Oh nggih, monggo monggo nggih. Nggih. Oh nggih, nggih. Bayar. Oh, oh sekolahan. Oh, oh ngoten nggih. Dados gadah putra napa putri tesih posisi sekolah, lajeng dipungut zakat wonten sekolahan ngoten nggih. Lajeng tesih berkewajiban zakat wonten dusun napa mboten ngoten nggih. Nek kawula wau nambahi nganu Gus, Gedhik niki saking Pak Dahri menika menarik menika nggih. Dados yang terjadi selama ini zakat fitrah itu masalah untuk panitia-panitia zakatnya itu berkumpul di masjid-masjid atau musola-musola Gus. Nah itu, nah niki ada laporan juga pengambilan untuk pembiayaan itu
kadang mengambil kas masjid atau musola itu diperbolehkan napa mboten? Ngoten nggih. Niki sebelum dijawab kalih nika riyen ingkang pertama wau nggih. Monggo. Tes. Oh, bulet nih, tadi panitia. Tadi panitia zakat dan bulet nih. Gak oleh cukup zakat. Ono malah laporan. Nah, cukup masjid wae. Waduh. Nah ini ngatos-atos nih, maksudnya ngeten, kan peruntukannya sudah berbeda itu. Peruntukannya sudah berbeda. Jenenge uang masjid niku secara umum untuk kemaslahatan masjid dari sisi pembangunan, dari sisi perawatan, dari sisi meramaikan jamaah. Jan wonten kitab fikih niku Bughyatul Mustarsyidin salah satunya mendawuhkan bahwa untuk limaslahatil masjid iso wae duit masjid iku ge tuku kopi ben masjidé rada rame. Nggih. Maksudnya napa? Oh ben sik nang masjid ku rada kerasan, kemudian gak mulih iktikaf ya tetep kerasan nek ngantuk ana kopine. Nah niku sapa? Saka duit masjid mboten napa-napa niki urusan niku. Tapi nek zakat niki benten. Wong zakat niku napa iku jenenge? Mboten. Zakat itu datang mereka bukan untuk meramaikan masjid. Ya hanya wae gak ana tempat liya akhirnya biasanya di masjid ya akhirnya teng masjid kan ngoten. Nah niki untuk lebih hati-hatinya, nek kula secara pribadi tidak berani untuk mengambil uang masjid untuk kepentingan zakat. Masjid niku urusannya masjid ben rame geng ibadah, zakat niku kewajibane wong sik do zakat ngoten. Yo ben dipikir sik zakat to. Mboten mengganggu keuangan yang lain maksudnya begitu. Artinya niki wonten ide menarik saking Pranoto Adicara. Itu ngeten. Ya wis zakate upamane gawe 2,5 kilo wae. Sik 2 on diganti 2.000. Nah kula jawab, nek 2.000 njuk ping sependuduk lah engko dadi pesta panitia zakat. Nah itu kemungkinan nggih sagedlah dipun apa nggih? Dipun galih sekeca, entah itu 2,5 kemudian ditambah uang 1.000 atau berapa, atau nanti tetap 27 tapi juga ditambah uang operasional. Ini kula kinten format ingkang saged disampaikan kepada masyarakat, lebih dekat bisa diterima. Kemudian yang kedua berkaitan dengan anak. Kula nggih zakat ini wau mawon niku zakati anak teng sekolahan. Tapi niku kan ajar-ajaran mawon. Zakat fitrah teng sekolahan niku kan ajar-ajaran mawon. Kranten napa? Karena ngeten, kula pribadi selaku yang punya anak, niku tidak tahu sampai kapan anak ini zakat fitrah iku sampai teng mustahikin, sampai teng napa niku jenenge? Orang yang berhak mendapatkan zakat itu kapan niku dereng ngertos. Nek neng kampung insya Allah kan ngertos nggih, dibayar tanggal sekian, enjing dipun bagikan. Nah, nek teng sekolahan niku kula dereng begitu mantep, akhirnya tetep sik teng zakat teng sekolahan niku kula napa niku nggih. Kula istilahke niku damel sedekah mawon, nek urusan zakat fitrah tetep kula sedekahi piyambak. Niki untuk kehati-hatiannya, untuk kehati-hatiannya. Nggih. Nggih, leres nggih. Nggih, jenengan husnudzon mawon menawi memang napa sekolahan pitados untuk pengelolaan zakat fitrah niku nggih bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi dugi sampai dengan mustahikin. Nek sampun yakin ngoten, lha pripun pun yakin. Kan ngoten. Saya nggih, malah saya niku nek jare kula dipun bangsuli. Nggih. Nggih, alhamdulillah malah mau setahun sepindah mawon kan ngoten. Nggih, langkung leres. Nggih, leres. Nggih, kados mekaten ingkang saged kawula aturaken, kula wangsulaken dumateng Gusti. Nggih, menika tesih wonten wekdal 4 menit. Monggo satu pertanyaan monggo. Pak Pak Akrob nggih, monggo. Nggih.
itu baik atau tidak baik, atau lebih baik kita di kampung yang langsung dipasarkan jadinya di Basnas yang resmi. Oh ngoten nggih. Nggih. Dadi dilema menika nggih Pak Akrom nggih. Basnas itu resmi, tetapi dalam masalah pentasarupannya kok ditunda-tunda seperti itu ya. Di kampung tidak resmi tapi langsung dibagikan. Nah, terus yang enak yang mana seperti itu ya. Monggo Gus. Encen donya niku ngeten niku. Sik resmi-resmi niku durung mesti tepak ngoten lho, durung mesti jelas niku. Ngeten, wau prinsipe ngoten, nek dhewe kok membicarakan sah, dhewe membicarakan sah niku memang lebih aman di Basnas atau zakat piyambak niku lho, paling aman niku. Basnas sekali bayar nang Basnas wis no problem, aku wis sah ling ibadah wis sah. Utawa zakat piyambak ana wong miskin kula bayar beres niku pun dugi. Nah niku wis penak. Akan tetapi kan ngoten nggih, ati niku kadang ya biar Basnas ki piye, kemudian mungkin ya oknumnya bukan Basnasnya, mestinya oknumnya. Kalau Basnasnya bagus. Kalau ada beberapa yang temuan semacam itu, ya tergantung kita. Tergantung kita. Kalau kita bahasnya adalah sahnya, sampun sah. Mau bagaimanapun lembaga resmi itu, kalau sudah diberikan kepada mereka, tetap sah. Tapi nek dhewe kok ngibadah jane wis sah tapi kok tetep mboten tenang, nggih dhewe pados tenange ati, nggih teng dusun utawa pripun lah niku yang menjadi ketenangan, yang penting sama-sama sah. Ngoten mawon. Nggih. Nggih, sama-sama sah Pak Akrom, tapi masalahnya di hati ngoten nggih. Angel. Nggih. Niki nuwun sewu untuk terakhir niki Mas Wiji menika nggih niki untuk terakhir nggih. Terakhir dari Mas Wiji menika tanya untuk pembayaran zakat banyak yang menggunakan uang. Menggunakan uang di dusun-dusun itu dibawa ke musola, ke masjid. Terus panitia itu menyediakan beras. Jadi sebenarnya aku tak tuku beras. Semuanya nggo duit niki njuk dibagikan seperti itu Gus. Nggih. Mafhum nggih. Oke, monggo Gus. Tapi kula mboten sadar itu tolah-tolah diwedangi ngoten gitu. Alam bawah sadar niku biasanya bar ngeten iki kan njuk munjuk niku mboten wonten unjukane tak semangkin. Berkaitan dengan bayar zakat kemudian panitia menyediakan. Niku sik kula emut ngaos Gus Yusuf wonten Fast FM pernah juga menyampaikan bahwa untuk pembayaran niki saking hati-hati nih. Di antara Gus Yusuf nih kan ya hati-hati. Mboten kersa bayar zakat memakai uang langsung. Iku saking berhati-hati dalam mazhab Syafi'i. Nah, akhirnya ditalangi pripun, direka pripun. Sik kula emut dawuhipun beliau bahwa itu panitia menyediakan beras atau sudah dipaket atau belum sesuai situasi. Tapi yanten wau datang ke masjid kemudian membeli beras niku nanti berasnya yang dizakatkan. Niki sik bener ngoten. Wonten praktek sik jane pengen ngoten tapi keliru. Kelirune napa? Beras wonten sik napa? Beras yang disediakan niku bukan beras lain tapi beras zakat wau. Wes, kuwi teko dijukuke siji yo iki gawe formalitas kan ngoten. Diubang-ubengne kan ngoten. Ah niku sik keliru apa? Masalah niku zakat apa? Beras wong liya ngoten lho. Kok didal kok dibangu. Nah niku nek arek menyediakan beras nggih beras yang lain. Ampun beras niku wong niku beras wong liya kok. Panitia itu jan mantep banget ngeten niku sih gak nolah-nolah bismillah. Diambil. Nah, niku sih semestinya dipun benahi kita. Kita benahi. Kalau kita memang, itu memang tegas-tegasan. Kalau memang mau pakai uang, maka ya pakai uang dengan berbagai cara. Salah satunya panitia kalau siap ya menyediakan pihak ketiga untuk menyediakan beras. Akhirnya dituku kemudian digunakan untuk zakat. Atau memang mau kalau pakai uang itu mengikuti mazhab Hanafi dalam masalah pembayaran zakatnya ukurannya tetap melu mazhab Syafi'i atau mengikuti mazhab Maliki wis pokoknya ukuran karo napa carane bayar melu mazhab Maliki nggawa zakat beras pakai uang. Nah niku wis jelas-jelasan ngoten mawon. Nah niku tergantung mungkin
masyarakat pripun di masing-masing kampung diiguhke yang terbaik untuk masyarakat, sik paling maslahat sik pundi. Ngoten. Ngoten Gus Ulin. Kados ngoten. Oke, terima kasih Gus, penjelasannya sangat gamblang. Sebenarnya ini masih betah ini ya, sampai maghrib itu betah. Wah, jagongan masalah fikih itu mboten enten telase ngoten Gus. Tapi karena waktu sudah menunjukkan pukul 16, waktu sudah habis, terpaksa kita akhiri. Dan seandainya masih banyak yang mengganjal atau kurang jelas lagi, nanti bisa ditanyakan Gus Taha tapi di luar forum ini, ngoten guys, sepakat nggih. Nah, makin Gus Taha niki kondur, kula wingi pun matur Gus Taha, Gus niki sampai pukul 16. Tapi menawi enten sik makin kurang jelas yuk ngobrol-ngobrol kalian jenengan dugi isak siap nggih Gus? Siap. Kawatel nggih. Monggo. Saking kawula, saking moderator kathah klenta-klontune kawula nyuwun agunging samudra panjenengan sami. Mugi acara wonten sonten menika sangat bermanfaat lan ugi pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula saking moderator kawula cekapaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula pasrahaken malih dumateng Gus Taha sebagai narasumber. Semonggo. Para kiai hadirin wal hadirat ingkang tansah minulya, alhamdulillahirabbil alamin, kita waget makempal wonten menika majelis saking jam kalih dugi sakniki jam sekawan. Saking kawula selaku pemateri pada sore kali niki ngaturaken nyuwun agunging pangapunten menawi wonten tutur kata saking kawula ada beberapa kesalahan, kekurangan, kekhilafan estu wonten kesempatan punika kula nyuwun agunging pangapunten. Ngoten nggih, saged dipun ampunten nggih. Nah, gegayutan kalian ingkang kita bahas wonten siang punika monggo sareng-sareng menawi menawi memungkinkan tidak membuat gaduh di tengah masyarakat, mana yang bisa diadopsi saged diadopsi, akan tapi jangan sampai semangat kita untuk memperbaiki pengelolaan zakat di masing-masing kampung kita punika menjadi problem baru di tengah masyarakat karena kurang baiknya komunikasi kita terhadap masyarakat. Ngeten kemawon ingkang saged dalem aturaken sepindah malih kathah kalepatan nyuwun agunging pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun sanget dumateng Gus Ahmad Muntaha lan ugi moderator Gus Ulin. Alhamdulillah mugi-mugi berkah sedantenipun atas kajian fikih zakat fitrah punika. Saderengipun kawula akhiri kawula aturaken dumateng Bapak Kiai Lukman Hakim doa panutup, monggo wekdal sopanginan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i Allahumma taqabbal wa asil wa baligh thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halalna wa ma sabakhna wa astaghfarna hadiyatan wa silatan wa rahmatan wa silatan
إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ثم على رأي آله وصحبه أجمعين وثم إلى حضرة إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة وتابعين لهم من الصالحين القراء والمفسرين والمحدثين والمقلدين في الدين والمقاسبة المحسنين محققين صلى حضرة السلطان على الرياح عبد القادر الجلني وثم إلى حضرة جامع البر من هذه القرية Kalisala wa man hadara fi hadzal majlis Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' matal jannata masahum Allahumma ij'al qubrahum riyadil jinan wa la taj'al qubrahum nughratin niran Allahumma anfa'na ya Allah nasaqira'atana fida'an lahum minan nar wa hijaban lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa itaqan lahum minan nar Allahumma ya nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fatughli bi bati wa taljani Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una Allah minan nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa jalamal qurbin Allahumma akhnina bil ilmi wa zayyinna bil waqina bit taqwa Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yasha wa amalin arfa' ila sama Allahumma inna nas'aluka lisanan dzakiran wa qalban syakiran wa batan sabran subatan fid dunya akhiratina Allahumma taqabbal minna wudu'ana wa salatana wa siyamana wa qiyamana wa khusyu'ana wa tadru'ana wa la tadri biha wujuhana ya ilahal alamin Allahumma ij'alna fi hadhil Mina su'ada'i wal maqbuli wa la taj'alna syarban atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada wa hayyi' lana min amri syadid Allahumma salimna wa la muslimin salimna min kulli afati dunya wa dabil akhirah Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki syuqa syuqa dasmata rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun sallallahu alaihi lahu wa laha wa lahumul fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur suwun dumateng panjenenganipun. Makaten non semanten saking kawula anggenipun rantamaken adicara saking awal dumugi akhir. Kathah kekirangan kekilafanipun kawula nyuwun agunging Syekh Samudra pangarsami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.